Kommunikation, ein bildhafter Ausdruck, vermittelt durch das Medium von Klängen. Kommunikation globale, vos émotions à travers notre son. Wereldwijde communicatie, gevoelsuitdrukking overgebracht door het medium geluid. La comunicazione mondiale. L'espressione emozionale trasmessa per mezzo di suono. Comunicación global. La expresión emocional comunicada por medio del sonido. Samasya ke sabhi jab duniya se baatein kar liye. Dekhai kimono netta. Oto no maitai o toshi kitaerarete. Kandoudekina hyougen. Hvað er í gangi? Þetta er Háðurstofan. Þetta er nýr fundarsæla. Fundarsæla? Þetta er nýr? Æ, ég meina, ég var nú bara að koma að bong, sko. Ætlar að vera með einhverja spurningakeppni eða koma inn og vara leikinn? Ja, vertu okkur út og lokaðu þetta er. Ekki síngur. Good persistence from Steve Bimmer there, won a couple of challenges. Didn't have anything further in his mind than just as soon as he wins the second challenge, he's going to have a shot. Svo stúðu þú? Ég veit ekki hvað það var maður. Hann var víti! Hann víti! Yes! Þú sé! Klassi! Hvað er þetta að taka í þitt? Æsileg.
eflaustum huga rags, góðan dag, get ég aðstoð? Já, nýjan vef, segirðu, ekki málið. Viltu nýjan eða notaðan? Já, við eigum nokkra lítið notaða. Ekki búið að smetta það mjög mikið, allt frá þúsundinum og upp úr. Já, þú getur fengið henni lit eða svartkvítan. Með á mynda. Við eigum reyndar ekki alla liti á laga núna af notuðum. Svo er líka tveir fyrir einn ef þú sækir og að sjálfsögðu tökum við gamla vefinn upp í. Við erum okkar 95, svartkvíta, lítið notaða. Heyrir á öllum verðum. Já, hvernig hefur hugsað fjármagnan? Veflán, staðgreitt? Já, við erum með sérstakt kreppu tilbúið núna. Ekkert út og restinn í lögfræðing. Það er ekki alltaf leipið? Nei. Óhers? Já. Það eru ég að bjarga því minnur. Já. Súri við leiknum? Já. Nú erum bara að sjá hann nokkuð svona máli, ekki? Það bara eins og maður getur aldrei undirbúsan ef við vel fyrir þau. Nei, það reyndar alveg rétt. Alltaf sama, þetta alltaf ekki sjokk. Hérna, drekktu til þess að gleyma. Já, það veitir ekki alveg. Nei. Þeir eru kannski bara að vinna eitthvað? Já. Kannski eitthvað pínu? Já. Þeir eru rættir. Ok. En ég get alveg lokað glugganum, sko. Bong. Já, en... Þú veist? Bong. Hressar við núna? Hvað erum við? Jæ, hérna, er þetta eitthvað nýtt eða? Bang! Kemur þú ekki með á fundin eða? Heyrðu, jú, ég er alveg að koma. Hvað er málið með fæðingagallan maður? Ég er nakti forritarinn. Einar. Hann fór eitthvað fram með nýjökur.